ibasa ti umuna a Pedro, Kapitulo 4, 6 patingga iti 11 a bersikulo. Ibalakad na ti kinasanto ken ti panagtalinaid. 6. Taga po ito'y naikaskasaba ti Ebanghelyo, uray pa'y kadagiti natay, tapno maukumda apuno akas mayanurot kadagiti tattao. No may papan iti lasag nim agbiagda kuma akas mayanurot iti Diyos, no may papan iti Espiritu. Siti ngem titungpal dagiti suamin a banag a sidigen, agparbing kay ngarod ken agsalukag kayo iti kararag. 8. Ket nang nangruna nim amin, ada kuma kada kayo met laing, ti nasket ngayat tatiayat abungana dagiti adunay a basol. 9. Nga agpipin na dagos kayo ngawan tan nabutog. 10. Tunggal may sa kas iti sagot nga inawat na, tumulong kuma kadagiti sabali kas naimbag a mapagtalkan kadagiti adu a kita ti parabor ti Diyos. 11. No ti siya sinuman nga agsaw kumakas kadagiti sasao ti Diyos, no ti maysa agserbi kas kuma iti panakabalin nga inted ti Diyos, tapno ti Diyos madaydayaw kuma kadagiti suamin a banbanag, gapo ken Jesu-Kristo isu a makin kwa iti dayag ken iti panagturay, iti agnanayon ngawan inggana. Amen.